bydd dawns I bawb yn wneud gyda cefnogaeth y grant Hanfod Cymru yn rhan o raglen dawns a iechyd. Mae raglen dawns a iechyd dawns I bawb yn cynnwys sawl elfen gwahanol a mae fe gyd I wneud am sut mae dawns yn gallu wneud lles I bobl mewn ffyrdd gwahanol. Bydd y grant hyn yn cael ei defnyddio yn benodol ar gyfer y raglen dawns a dementia. Mae prosiect hyn yn cynnal sesiynau wythnosol a misol I, o gwmpas cartrefi preswyl I bobl sy'n byw â dementia. Ond mae prosiect hyn I wneud â grant bach yn wahanol. Bydd e ddim yn cael ei defnyddio ar gyfer sesiynau gyson. Bydd e'n cael ei defnyddio I greu perfformiad. Bydd y perfformiad hyn yn cael ei greu yn benodol I bobl sy'n byw â dementia. A bydd y perfformiad wedyn yn teithio o gwmpas cartrefi preswyl dros Wynedd, Conwy ac Ynys Môn.